Ацы аз ӕххӕст кӕны 10 азы нӕ республикӕйы фӕсивӕды социализацийы центрыл. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы ӕнахъом сабитӕм паддзахады ӕргом аздахын. Центры кусджытӕ хъахъхъӕнынц ӕрыгон фӕлтӕры бартӕ, архайынц зынвадаты бахауӕг чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты уаргъ фенцондӕр кӕныныл. Сӕ куысты ахсджиагдӕр хъуыддагыл та нымайынц сидзӕрӕй кӕнӕ ӕнӕххӕст бинонты хсӕн чи хъомыл кӕны, ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хыгъды ӕвӕрд чи ис, уыдонимӕ бӕстондӕр кусын. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам фӕсивӕды социализацийы центры директор Батиаты Дианӕйы. Диана, де зӕр хорз, бузныг кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Фӕсивӕды социализацийы центры ис психологтӕ, уый зонын. Уымӕй уӕлдай ма дзы цавӕр специалисттӕ кусы? Куыд ӕй загътат, афтӕмӕй алы хайады дӕр байгом сты алы нӕ центры хайадтӕ ӕмӕ дзы кусынц психологтӕ, фыдракӕнды ныхмӕ специалисттӕ ӕмӕ юристытӕ. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, вазыгджын хабар у ӕмӕ нӕ профилактикон мероприятитӕ кӕнӕм скъоладзаутимӕ. Алы бон дӕр, алы скъолайы дӕр, Дзӕуджыхъӕумӕ районы дӕр лекцитӕ фӕкӕсӕм ӕмӕ тренинговый программӕтӕ фӕаразӕм. Уыцы тренингтӕ сты уый тыххӕй, цӕмӕй райсом бон не рыгон фӕлтӕрмӕ нӕ фӕсивӕд макуы раздахой се ргом наркотикты рдӕм, нуӕзтмӕ ӕмӕ тамакойы рдӕм. Скъоладзауты загътай, фӕлӕ кӕцы кълӕсты? Хистӕркъласонтимӕ ӕрмӕстдӕр? Хистӕркъласӕгтимӕ ӕрмӕстдӕр фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕмкъласӕгтимӕ. Куыд арӕх вӕййынц уыцы лекцитӕ сӕ схонӕн ӕви тренингтӕ, цы хуызы фӕцӕуынц? Хуыйнынц тренингтӕ ӕмӕ вӕййынц алы бон дӕр. Фондз боны бӕрц фыдракӕнды ныхмӕ специалисттӕ амонынц сын, цӕмӕй рӕстӕгӕй ӕвзӕр митӕ ма кӕной, уый тыххӕй. Уый канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ сымах фӕцӕут районтӕм дӕр, нӕ? Алы район дӕр у. Ӕмӕ фылдӕр куысты уӕддӕр ӕргом цӕмӕ здахут, мӕнӕ куы фӕкусут, цы сын ӕмбарын кӕнут, уымӕй уӕлдай, мӕнӕ наркотикты ныхмӕ, экстремизмы ныхмӕ, мӕ уый Канд лекцитӕм ӕмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид мӕнӕ исты тренингы хуызы сын ӕй куы мбарын кӕниккат ӕви раст нӕ дӕн? Скъоладзаутимӕ афтиддӕр нӕ кусӕм, мах кусӕм зын хъомылгӕнӕн ӕрыгӕттимӕ. Стӕй мӕнӕ зын уавӕрты цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн та аразӕм профилактикон мероприятитӕ. Куыд зӕгъгӕ вӕййы, курдиатмӕ гӕсгӕ йӕ сывӕллон куы фӕзӕгъы, саразут ма нын мадзӕлттӕ, уыдон сты фӕлладуадзӕн мадзӕлттӕ, ахӕмтӕ ӕмӕ спортивон акцитӕ, социалон лекцитӕ. Афтӕ семӕ кусӕм. Ӕмӕ мӕнӕ карӕй куы райсӕм, нӕ уӕд, уӕд кӕимӕ зындӕр у кусын? Стӕй цавӕр зындзинӕдтӕ хистӕркъласонтӕм? Мӕ гӕсгӕ сымах 30 азы онг, нӕ? Уӕ кар? 30 азы уӕд, фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ дӕсазыдзыд ахуырдзаутимӕ дӕр мах фӕкусӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллонӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фаг кӕны, цӕмӕй йемӕ хистӕр ӕрмӕстдӕр ныхас акӕна. Ахӕм занятитӕ дӕр уый тыххӕй кӕнӕм. Диана, ма уӕ бӕрны та цас цал азы вӕййынц, цас мӕнӕ уӕ хыгъды, ома, кӕд сӕ аиуварс кӕнут ӕви? Цалынмӕ сывӕллон ахуырад нӕ фӕуа, уӕдмӕ. Стӕй алыхуызон занятитӕ куы фӕвӕййынц, уӕд сӕ нӕ профилактикон фӕлладуадзӕн мадзӕлттӕм дӕр ӕрбахонӕм. Уый специалисттӕ, специалисттӕ уыдон хатдзӕгтӕ скӕнынц, нӕ психологтӕ. Ӕмӕ афтӕ мӕнӕ хъӕндзинӕдтыл куы рахизӕм, уӕд цӕмӕй куыд раст фарст куыд радтон, цух цӕмӕй ййафынц? Растдӕр фылдӕр ӕргом цӕмӕ аздахын хъӕуы? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у, ӕмӕ фылдӕр нӕ фӕлтӕримӕ сӕ хистӕртӕ дзургӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ма алцыдӕр цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕй, стӕй хистӕртӕй. Хистӕр йӕ сывӕллонимӕ куы нӕ дзура ӕмӕ йын йе гъдау куы не вдиса, йӕ фады бӕрцӕй, йӕ дзаумайы дарӕсӕй, йӕ ныхасы хъӕдӕй йӕм фӕлмӕн куы нӕ дзура, уӕд цыдӕриддӕр сывӕллон ӕвзӕрдзинадӕй уыны йӕ бинонты ӕмӕ йӕ хистӕрты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, фӕзмгӕ дӕр кӕны. Уымӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй хуыздӕр ницы и. Сывӕллонимӕ куы дзурай, уӕд уымӕй хуыздӕр. Ӕнӕмӕнг разы дӕн Диана демӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, спортивон акцитӕ дӕр фӕаразут, культурон акцитӕ, уыдон тыххӕй ма нын радзур. Куыд арӕх сӕ фӕаразут, стӕй куыд фӕцӕуынц? Афтӕ ма алы бон дӕр цы фӕаразӕм, уыдон сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад дӕр ауадзой, уый тыххӕй дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, се ргом ӕвзӕр митӕм ма дарой, уый тыххӕй сын уыцы рӕстӕг исты хорздзинӕдтӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Уыдон дӕр ӕрвылбон, алы бон дӕр фӕаразут ахӕм Афтӕ вӕййы ӕмӕ алы бон дӕр, уый тыххӕй ма алы районы дӕр нӕм ис хайадтӕ, афтӕ дзы рауайы. Мӕ мӕнӕ трудный подросток, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уыдонимӕ та цы куыст цӕуы уӕ центры? Уыцы зын хъомылгӕнӕн ӕрыгӕтты ӕмӕ, куыд ӕз дзырдтон, мӕнӕ зын уавӕры цы сывӕллӕттӕ цӕрынц, уыдон ӕрбакӕнӕм нӕ социалон акцитӕ. Ма афтӕ немӕ махимӕ семӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм, ӕвзӕр митӕ цӕмӕй ма кӕной, уый тыххӕй. Уӕд центр у Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты дӕлбар раст дӕн, нӕ? Ӕмӕ ма кӕд искӕимӕ ма ӕмгуыст кӕнут исты организацитимӕ, мыййаг? Ахуырады министрад дӕр у, уый у мидхъуыддӕгты министрад, алыхуызон ведомствотӕ. Чидӕриддӕр кусы фӕлтӕримӕ ӕмӕ сывӕллӕттимӕ, уыдонимӕ ӕмгуыст кӕнӕм мах иууылдӕр. Ӕмӕ мын афтӕ бӕрӕггӕнӕнтыл куы ауайӕм, уӕд цал хъомылгӕнинаджы уӕм и, цал Ер афӕдзы бӕрц бакусӕм 22 сывӕллонимӕ. Афтӕ сӕ куы банымайӕм кӕрӕй-кӕронмӕ, уырдӕм хауынц тренингон, тренингон занятитӕ дӕр, уырдӕм хауынц фӕлладуадзӕн мадзӕлттӕ. Ӕппӕтӕй уыйбӕрц нын рауайы. Истӕмӕ хицӕн кӕнынц мӕнӕ хъӕуты цы куысттӕ аразут, ивддзинӕдтӕ дзы ис мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы? Ӕрмӕст мах кӕнӕм иу куыст, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсом бон ӕвзӕр митӕ ма кӕной, райсом бон се ргом макуы раздахой тамакомӕ ӕмӕ нозтмӕ. Ӕрмӕстдӕр ууыл, ӕвӕццӕгӕн, архайынц нӕ кусджытӕ. Мӕ мӕнӕ уӕ куыст Баххуыс сын кӕнут мын афтӕ исты пайдайаг разыны уӕ куыст, куыд уынут дзы исты мӕнӕ, ну, куыд ӕй зӕгъон, Раззаггай нӕ мероприятитӕ фӕстӕ алы хатт дӕр нӕм баззайынц, мӕнӕ волонтертӕ кӕй хонынц, доброволецтӕ, уыцы сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ телефонӕй дӕр нӕм арӕх ӕрбадзурынц, Афтӕ бирӕтӕ афтӕ ис, ӕмӕ сӕ бинонтимӕ дӕр нӕ чи базонгӕ кодтой. Стӕй мӕнӕ ма ацы азы нӕм бирӕ нысантӕ ис. Фӕнды нӕ мӕнӕ цы тренингтӕ кӕнӕм, уыцы тренингтӕ ирон ӕвзагыл ратӕлмац кӕнӕм. Мӕ ног азы кӕд нӕ къухы бафта, уӕд уыцы тренингон программӕтӕ кӕндзыстӕм иронау. Иуырдыгӕй нӕ профилактикон куыст цӕудзӕни, куыд нӕ фӕнды, афтӕмӕй, иннӕрдыгӕй та сывӕллӕттӕ дӕр се ргом мадӕлон ӕвзагмӕ раздӕхдзысты, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ хистӕр 30 азы кӕуыл цӕуы, уыдон зын зӕгъӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ сывӕллӕттӕ ма сты, фӕлӕ уыдонимӕ зындӕр кусын нӕ вӕййы, ӕндӕр ӕндӕрхуызон кусут ӕви уыдонимӕ дӕр алы Уыдонимӕ дӕр афтӕ кусӕм, хистӕртӕ, гыццыл хистӕр чи у, уый та кӕстӕримӕ райдайдзӕни кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕхи мадзӕлттӕм сӕ куы бахонӕм ӕмӕ куы фенынц, цӕй тыххӕй тох кӕнӕм ӕмӕ цӕуыл дзурӕм ӕмӕ цӕмӕн райсом бон нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх цард кӕной, уый тыххӕй архайӕм. Райсом бон, тыххӕй кӕд загътад, райсом бонмӕ ма цавӕр плӕнттӕй, цавӕр куыст аразынмӕ хъавут? Куыд ӕй загътон, профилактикон программӕтӕ кӕндзыстӕм иронау. Мадӕлон ӕвзаг цӕмӕй хуыздӕр зоной сывӕллӕттӕ, стӕй ма кӕд гӕнӕнтӕ ӕмӕ нӕ кӕд нӕ къухы бафта, уӕд ма кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕгъдӕутты лекцитӕ. Уыдон райсом бон. Мӕм, чи зоны, уже нӕ къухты бафтдзысты уыцы хабӕрттӕ. Зӕрдӕ дардзыстӕм мӕм бафтдзысты. Ӕнӕмӕнг стыр бузныг, Дианӕ, нӕ мӕ дзуаппытӕ, мӕ фӕрстӕм мын бӕлвырд дзуаппытӕ кӕй радтай, уый фӕдыл. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд фӕсивӕды социализацийы центры директор Дзӕуджыхъӕуы Батиаты Дианӕ. Ныхас кодтам, центр сывӕллӕттимӕ цы ахадгӕ куыст кӕны, ууыл.